Nokbar watwi no kebengwi pha salo Gandachara SDM office ni staff quarter nok kwtal no phiyogwi rwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao montri okra no karwi bo manjakha Salka Tripura ni MP Rebati Tripura, MLA Dhananjay Tripura tei MDC Bhumik Nanda Tripura akosong. A salo hasteni montri okra Biplab Kumar Deb ni yaktwi phiyogwi rwjakha kaibrwi category ni bebagwi 316 quarter nok. Pha salo hasteni montri okra Biplab Kumar Deb ni yak romwi phiyogwi rwjakha kwtal khe swnamjak Gandachara SDM office ni staff quarter nok. A salo sarikni 3:30 jorao helicopter bai Gandachara amchaio sogwikha montri okra. Oboni yagulo malkhung bai pandani thaio thangwi sogwikha montri okra. Chati kwchwng sokmani bisingtwi pandano chengsai rwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao montri okrano karwi bo manjakha Salka Tripura ni MP Rebati Tripura, MLA Dhananjay Tripura tei MDC Bhumik Nanda Tripura akosong. A salo hasteni montri okra Biplab Kumar Deb ni yaktwi phiyogwi rwjakha kaibrwi category ni bebagwi 316 quarter nok. Pandao kok sana thangwi haste haphangni naharmung tei swkangjak samung humungno twi kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. এত সুন্দর water body, মনোরম দৃশ্য, নারকেল কুঞ্জ, চোখ ভরে যায়, দেখতেই ইচ্ছা হয়। আর কি বলছে গন্ডাছড়াকে? গন্ডাছড়ার মানুষ, এ তো প্রত্যন্ত অঞ্চলে আছে। আর একবার চোখ খুলে দেখো তো সহি, ভ্রম টুটবে। আগরতলার কাছে নারকেলকুঞ্জ নেই, আমবাসার কাছে? 25 বছরের টানা সরকার দিয়েছে রাজ্যবাসী ত্রিপুরাতে, একই দলের 20 বছর ক্রমাগত মুখ্যমন্ত্রী দিয়েছে, কিন্তু গন্ডাছড়ার চেহারা পাল্টায়নি। এখান থেকেও গন্ডাছড়াবাসী সেই 25 বছরের যে দল ছিল তারই বিধায়ক দিয়েছিল, পূর্ব লোকসভার এমপি সেই দল থেকেই দিয়েছিল, কিন্তু হৃদয়ের যে দূরত্ব সেটা কমেছে। আর যদি ডিস্টেন্সের কথা বলি, তো আপনাদের এখানে প্রখ্যাত যে ডুম্বুর রয়েছে, এত সুন্দর ঝিল, ওয়াটার বডি, পুরো ভারতবর্ষের লোক আসতে চায়। আজকে তার মধ্যে আধুনিকতম বোটের ব্যবস্থা, মৎস্য চাষীদের জন্য স্কিমের ব্যবস্থা, কোভিডের মধ্যে দিয়েও মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি 91 কোটি টাকার প্রজেক্ট ছিল ব্লু রেভলিউশনের মাধ্যমে। Bureau Report, Chini Khorang.